init ng araw, bangkay kayod, layag ay sumasayaw. Hangin at alon, tadhanay sinusubok, ngunit sa puso. Construction worker, tikang runa na pagbiyagan ni Isagani, sipod na ikamangen iti barangay Bulila, Pas Abra. Aminado ako rang timategyadan na ng runa saan a regular ti awat. Ti construction kami dito yan, mikot, ang tuloy-tuloy. Nagtrabaho ka lang ti 1 week, awan tumanan ti 2 weeks, kasjay. Magkurang di allowance na nagbasa. Di magamit mi festival pala. No kumano tuloy-tuloy na di construction, ma'am, okay lang. Di nagtrabaho lang makadomingo, sumunod ka domingo, 2 domingo, awan manan. Taon 2023, nabukal ti Progreso La Paz Fisherfolk Association, iti sidong ti Special Area for Agriculture Development, wenno saad ti BFAR, ken buklen dagiti mangalap, manipod poblasyon ken Buli La Paz. Kaadwan kadagiti member itawanan kapadasan ti panagtaraken ti tilapia, ken tilaang panagkalap ti karayan iti kapadasan da. Karaman ni Isagani iti 17 active member ti nasaong nga asosasyon. Ken iti may kainem nga harvest da sipod ng rugida, dakelen ti naitulong na daytoy kadakwada. Saan laing nga iti financial nga aspeto, no diket ng runa unay ti kapabilidad. Idiadada ti Bipar, every cropping at dabasit may tulong na. Ay nanipod di naikwak ti Bipar mamadabasit nagbaliwan at no, kasi nga garbis kami, no, maalat na di porsyento, matulungan na di anak ko, tada palang basa nga anak ko mami, tailpi. At dabasit pang allowance na, pangalaan ti may saang ti malmalong, ti amin ang mga expenses ma'am ti balbalay, at dabasit may tulong na. Madanon to ti tiyempo nga kasla maawanan, agitdop ko madayto yun, at experience may nga kasla ag sarili ko man, ti agalaga ti tilapia. Dapat nakalaan ming experience no kasano. Aglawa ti 4,000 square meter ti fish pond ti asosasyon, ken napisukan ti 6,000 fingerlings. Sumurok kumurang 700 kilos ti manamdama ang makalap dagiti fisher folks ita abulan ti Agosto. Since 2023 naman po, very straight naman po yung goal ni SAAD, that is to uplift the livelihood of our fisher folk. Meron pong progress dun sa association kasi as of now po, yung gross income po ng association pumapalo na po sa 700,000 pesos at meron na po silang for the past 6 cropping or 5 croppings po, meron na po silang na-accumulate na almost 6 metric tons po na production ng tilapia. Tapno mapadakkel party na urnong apunduda, napataod ti fisherfolk kadiwa. Naki-coordinate po sila sa BFAR car na nag-order po sila ng mga iba't ibang klase ng mga commodity, fishery commodities nga isu iti ilako da, ito'y ili iti lapas. Aside from kadiwa, meron po silang yung tinatawag po kasi nilang Feeds and Fingerlings Project, wherein nagbibigay po sila ng inputs. Yung association po is nagbibigay ng inputs dun sa mga beneficiaries natin na gusto pa nilang mag-alaga ng tilapia. Kapag natapos na yung cropping na allotment na binigay ni SAAD, pag gusto pa ni fisher folk na mag-alaga ng tilapia at wala silang enough na money na pang-start ulit or pang-sustain dun sa tilapia nila, pwede po silang humiram. Nagbalinmet akarit iti asosasyon ti panakaperdi ti wangawangan ti irigasyon amang subsupply ti danom kadagiti fish panda. Gapo dayto iti panagdakkel ti danom ti karayan, gubay ti nepnep a napasaran iti probinsya, ngem alis tumat asinim pa dayto iti LGU. Mamati ti LGU asaan laing amang 39 a pagkakitaan ti programa. No diket, matulungan pa dagiti benepisyaryo ngad adda a mapalawa ti panakaamuda iti sabali a pagbiyagan. So deto'y makatulong tapno ma-diversify deti livelihood da. Kasi no kasjay ag double ag kwada ag talon da tapos adapay fisheries nga pagsapulan da. Ti suportami kadagito nga programs ket first of all i-facilitate me deti pa nag-receive dati grant or tulong from BFAR, from the Department of Agriculture. And at the same time, throughout the project cycle, tuloy-tuloy mo lang ti suportami nga technical assistance, wano dagiti logistics. So the JTLGU every stage of the project cycle until DJ naubratat nga panag-harvest. Kalaksidan ti tilapia,
Sa nga ribo nga ulang, wenno udang tiin gindan at tinaraken, dagiti fisher folks, ken manamnama ang makalap dagitoy, ito may abulan ti Setyembre, aging ga Oktobre. Idi first nga i-introduce ko kanya da, kan nga panpansinan ti taga lapas, kasi handa pa ilang amin nga niya nga nakita. Ngam di makita da nga, adarigiti da do mga munisipyon nga, ag-harvest dan ti ulang. Ijay da nga na kuamatan. Na-encourage nga agi kargamot ka di iti pispanda iti ulang. Dayjay pa iti plano mi, jay binhi at lawa. Paikan mi matlaang ti ulang na dayjay ma'am. Tapos ti kasad, ado nga tao ti makakita na pas dayjay technology nga mai-transfer kadag iti fisher folk tayo. Adamet na kadadaan a water pump ken host manipod LGU in kaso agkaaberya ti irigasyon. Iti kaunaan nga Harvest Festival wenno aldaw ti panagkalap ti asosasyon saan laing a panagrambak ti nabulnos nga apit da. No dayket mangsarming ti panagtitinulong kinagaget ken kalikagom dagiti fisher folk a mapaduras ti pagbiyagan da. Jessica Boreta, Balitang Solid North.